Allah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Al-Fadilah Hadrah Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi al-kiram sahabati wa qarabati li Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada was salihin والأئمة الراشدين وصل رسول الشيخ محمد بن محمد الغزالي وعلى سيد الشيخ عبد الغني الجيلاني وإلى رسول الشيخ محمد المدني وإلى سيد الشيخ أسماء الجاري وإلى سيد الشيخ محمد البني وإلى سيد النووي البنداني وإلى سيد الشيخ عبد القادر بن عبد المطلب المنديل وإلى سيد الشيخ محمد أمين وإلى سيد الشيخ محمد البنكي وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعين علينا من بركاته وعلومه ونفحاته بالدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Kembali kita di malam yang mulia ini banyak-banyak bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa kembali melaksanakan kewajiban yang diwajibkan oleh Allah kepada kita, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Mudah-mudahan semua amalia-amalia kita, sembahyang kita, wiridan kita, doa-doa kita semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan duduknya kita di sini dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita menyambung pelajaran kita halaman 13. Faidatun wa jaa rajulun min Jawa ila ribat siun li talabil ilmi indal Habib Ali al-Habsyi lakinnahu kaslanun wa kana abuhu fi Jawa yatamanna ayyakuna waladahu aliman fa ursila ilaihi malan kasiran i'anatan lahu ala talabil ilmi wasta'mala waladuhu zalikal mala lil akli wasyurbi wa kana abuhu yadhunnu anna waladahu qad qara'al kawakib summa qatrun nida summa alfiyah wa hakaza falamma madha khamsu sinin aw aksara raja'al waladu wa aqada abuhu diyafatan likudumihi wa da'an nasa ilaiha fa amaruhu ayatakallama fala yaqdiru wa qaddimu ilaihi mas'alatan fala yadri jawabaha fa'arafu hina idzin annahu jahilun waftadaha abuhu wa hazina hatta marida wa mata bisababi dzalik. Artinya datang seorang laki-laki daripada Jawa kepada Ribat Siun untuk menuntut ilmu kepada Habib Ali al-Habsyi. Jadi kisah ini dikisahkan oleh Al-Habib Zain dalam kitab Sidin Ujazin. Dahulu ada orang Jawa, ya orang Jawa itu orang Indonesia nih ya Allah, tulak sakulah kayaman karubat di Siun ini apa di Yaman juga, cuma ampun Habib Ali al-Habsyi pengarang kitab Simtud Durar. Jadi sakulah ke sana, tetapi ia malas dalam belajar. Orang sakulah guring aja, orang sakulah main bola aja, yang keanakan. Sedangkan bapaknya di Jawa berharap supaya anaknya menjadi alim. maka mengirim ia akan harta yang banyak untuk membantunya dalam menuntut ilmu.
kirimnya duit, kirimi yang orang jauh, bah kirimi kirimi. Nang biasanya abahnya lagi belum seorang sekolah, siam unus, wah ini duluk makanan. Kenapa ya duitnya kisan anak. Bah, nukar sepatu bah, kena dulu tuh nak kakak Ika minta kirimi di pondok ya. Nah, kita ada tahunya apa gaweannya di sana. Jadi mengharap alim ya Allah ada nang sebulan pian ke sekolah kadang-kadang anak-anak dicari di sekolahan kadeda, di kamar kadeda. Hakun aja bila orang sekolahan di WC berdiam. Mulai awal belajar sampai jam 12 di WC aja berdiam. Di kamar seki orang. Ayo sekolah yang. Nah, cari orang. Di kelas aman dah. Di masjid sadiki orang juga. Di mana nak aman ya? Di dalam WC hakun aja 12. Mulai jam 8 sampai jam 12 di WC aja berdiam. Baik guring, baik sekolahan ada orang nangka itu Tuhan. Malas belajar Tuhan. Nah lalu duit dikirimi dan menggunakan anaknya akan harta itu untuk makan dan minum. bahasa belajarnya belanja terus sekalinya. Sedangkan bapaknya menyangka anaknya sudah membaca kitab Kawakib, Qatrun Nida, Alfiyah, belajar nahu saraf sudah belajaran nih sudah nih kira-kira 5 tahun sudah, sampai berlalu 5 tahun atau lebih. Kemudian ia kembali ke kampungnya dan membuatlah bapaknya akan acara penyambutan tamu karena untuk menyambut anaknya yang datang dari Yaman tadi. Witan senang 5 tahun Masya Allah sekolah biasanya kan dah Habib datang bersurban. Anak seorang nih alim juga kira-kira 5 tahun sekolah di Jawa, sekolah di mana di Yaman. Nah, jadi ngaran anak pacangan datang besalamatan ini beli ayam kambing kan besaruan sekampungan. Nah, mengundang manusia ke rumahnya. Maka manakala ia datang maka disuruhlah anaknya untuk berbicara, tetapi ia tiada kuasa. Nah, ketahuan sudah. Sekali alhamdulillah anak ulun ini hanya datang di Yaman. Nah, jadi kepada anak anda untuk sedikit menyampaikan apakah salah japian berapa banyak bisa orangnya. Nah, baca dua salamat tabulik-bulik, baca dua haul makin nyai lagi, ya tahlil tabalik banyu gugup. Nah, ya sudah. Kada bisa sekalinya. Karena kita ini kan biasanya ya jual mereka kanakan tuh lah di sekolahan aja bani mau gaya pen-pen kan kada sekolah ini orang sekolah sebenarnya tuh. Jadi jual kalau orang tuh di kampung tuh mama abah kita hubungan orang kampung tuh mengharapkan bulik alim gitu ya sudah. Bulik sekolah ini bisa dua salamat, bisa sudah baca manakib, bisa jadi imam di masjid di Langgar sudah mutbah bisa sudah. Tapi kamu jangan di sini guring aja. Orang sekolah ada sekolah aja. 10 tahun nang kayak ini kada kau jadi hatib lagi. Nah, jadi kayaknya orang apa namanya tuh, juriyam sudah. Nang kasihan ya abah seorang. Nah coba. Habis itu disuruh anak bepandir kada bisa. Kada kuasa, kada sanggup lagi. Kemudian didatangkan satu masalah maka ia tiada mampu untuk menjawabnya. Ada pula orang betakon mun kita tertinggal nena pangarannya taguring dingai nih zuhur taguring sampai asar wajiblah ding sembahyang lah. Kadila wajib jar. Kadang lah aja. Nah, kalau pulang. Bata bangun jam 5 kayak apa tadi sembahyang zuhur itu kayak apa deng? Entah guring itu kenapa payah aja sih. Nah, maka jurang melihat guring ini belinya imunnya memang ada hadis tulah bila kita nang ini kada ingat gerhat guring tulah tuh dimaafkan kada berdosa. Maksudnya kada berdosa tuh pahadangan guring itu kada berdosa. Tapi kalau datang ingat astagfirullahaladzim. Coba apa sudah nih? Jam 5 sudah. Astagfirullah. Itu wajib sembahyang. Kecuali mbah bangun guring langsung aja. Ya, gila sekalinya.
itu kada wajib sembahyang. Tapi mun bangun guring makan genjang juga, ya lah guring bangun. Jawaban sudah, anak itu sembahyang wajib. Soalnya jawaban sidin misalnya, kan wajib kan, kata guring mulu aja. Mun tengaran taguring ini Tuhan tahu aja pada taguring. Jadi kenapa mun guringnya sampai zuhur, asar tertinggal maghrib, pas bangun subuh, ya ngaran guring itu kada apa-apa ya sih. Nah, jituan guru ia menyala-nyala ham sudah gini nih. Nah, jadi ada yang kayak itu tuh orang tuh lah, anu aja tuh nang akal aja jawabannya, orang tuh dilihat di kitabnya kayak apa, ya kan nang kayak itu. Nah, ngaran sekolah guring aja tadi. Rupanya banyak benar keadaannya di sana tuh lagi sekolah tuh kada subuh kada sembahyang, karena keyakinannya kada sembahyang lagi sudah. Nah, imbah kada kau menjawab. Maka akhirnya mereka tahu bahwa ia jahil, ungul sekalinya. Apa hasil jurang kampung nenek? Parai dah jawabannya salah. Maka malulah bapaknya. Kuitan diam supan, anak mengirim jauh-jauh sekolah, ya, dan menimpa ia kesedihan yang membuatnya sakit. Nah, garing-garing kuitan pada makan lagi, payah jauhnya ke Yaman sekolah, sekalinya dua salamat kada bisa gini aja. Kuitannya bila lalu, anakmu jauhnya sekolah, baik di sini-sini nggak bisa juga sekalinya. Nah kayak itu Tuhan, ya Allah beban gitu, beban. Tapi ya kekanakan wah ini pian kada kayak bahari bang. Bisa beti orang kayak itu, kenapa gerangnya? Apa juga? Kalau aja kada bisa aja. Mun dahulu tuh kita mun ikam lah bulik lagi nala. Nih, mun guru-guru meninggal ikam nang jadi imam kena. Ikam nang anu. Bah, kada weni kita kada sekolah tuh. Nah, aja carian dua salamat napa. Belajar rempah-rempah kampung tuh belajar. Kayak pemandi orang mati, kayak pakaian manusia kan orang nang di kampung ini kan itu orang tahu ada aja mati aja ada orang meninggal. Kemana datang? Ke dokter lah. Ada. KRT itu pada warai, nang JRT nelpon guru dulu. Guru ditelepon nih. Nah, anu guru ay. Assalamualaikum, tang malam datang jam 2. Dihati-hakan guru laki ulun. Di mana sih Den? Kayak apa sih Den? Jaku di mana garang? Seorang mau guring juga nih. Belum melek lagi anu nih. Lelet masih. Dihati-hakan guru aja. Ada masih sih Den. Ulun nih joko bisa melihati orang. Kan bisa, kada guru aja tuh ada rohnya masih. Jok hanya dikira kunang kalau meraba-raba kayak itu kah. Namun kayak itu jok nang rohnya ada masih ini. Telepon aja dokter, ada situ nang mantri, nang hati ya Allah. Kalau bisa juga melihati matanya nah kalau kita mati baik. Soalnya hidup sih pada tampar orang gurunya ya Allah. Nyemeti kuitan orang mati sekalinya jadi kada ini kita nang itu. Nah kadang-kadang sudah kita enggak ijo ulun datangi ke sana, datangi. Mayatnya berebah masih mati rahat. Apakah? Nah, kita nama tulakan tuh. Nah ini ganti bajunya arah ke kiblat ini. Itu kayak Pak Guru nang ini kenalah siapa pemandiannya, siapa nang dihadang, siapa ini harus setahun nang kayak itu tuh. Siapa yang dihadang adakah ading sidin, siapa nang anu. Di mana nguburakan. Nang alih itu pian tahu lah pian. Nang alih ini orang kita nih lah menyerahkan 100% lawan tuan guru. Pokoknya guru ulun kada bisa apa-apa. Pokoknya pian haja atur mayat laki ulun ini apa kayak apakah. Anu kisan kipayah adalah aturakan pian guru ay. Memandi segala mangapani anu kadang nang anu nguburakan di mana? Mau dibisi tanah pian pangaturakan dia. Jadi kita kayak apa kayak nenek. Ada lah nang kayak itulah. Ada ya aku mencari nang menyerahkan sabulat-bulatnya tadi itu. Jadi guru aku nih kan itu makanya jualan kadang-kadang di masyarakat itu penting benar kita tuh masyarakat tuh penting benar. Mbak sudah mati kena kadinya surangan bang. Orang juga nama mandi imang apa nih? Banyak aku jangan ada mati sini aku ada alkah jadi berbayar. Ada alkah dia muntai jangan dia di sini. Mau mati di sini pakai apa kita? Tadi pemana nahulan orang nah. Masuk kunci rumah gerak-gerak apa jurang nah pintu mobil kada dibuka. Orang nah, assalamualaikum, permisi bu. Ada acara gotong royong, kenapa kah turun? Ada apa-apa kah datang? Orang besarwan datang, kenapa ya? Memati kena ya pak? Oh besamut dalam rumah. Ya nah, kena orang juga ya, nang kasihan itu tuan guru tadi tuh nah. Pokoknya pian dupang sudah menyerahkan ulun sareng pian dupang sudah. Kada nupang arwahnya bisi duit ada lagi sana anu lah. Kada ada pian pengguru sudah aja. Bah. Nah itu nang alih itu.
Suara nangka itu lagi, bisa aja kita mau nemuin nangka itu. Mbah sudah tuntung gawiakan. Alhamdulillah ada nang orang nang bakalah nang besi alkah aja guru ay pun ulun pakai hak sian juga sidin. Mbah sudah tuntung beres. Tatamu di jalan kan kada mahirani lagi sudah. Kalau kau nang guru kena mahal anu mah meninggi hari wadah ulun. Dia lagi undangannya jangan sampai lagi sudah. Banyak orang datangan ke situ tapi kita kada hijau lagi sudah. Kepala aja kau nang kayak ini pang dah. Masyarakat nang ada pintar nang ini ya ada aja nang tapi lain wadah kami lain bang tuh ada di tempat lain nang kayak itu tuh nah mun sudah kita kematian nah tolong benang kayak apa punya pian tuh bang sudah isoknya tatamu di jalan gak ada marawa lagi sudah nggak ada apa-apa lagi ada sarwan lah pina banyak orang di situ gede aja pian mau sarwan gede juga aja hilang sudah nah jangan kita nang itu nah jadi nah pengarannya lah nih supan kuitan anak ada bisa apa-apa mengaji, ada lancar. Nah, jadi makanya nih anak-anak kita nih lah, mun sekolah dipadahi, bujur-bujur, kamu bujur-bujur nih harapan sekampungan tahu lah. Tuh guru si anu pindah garingan sudah, tuh si anu tuh has, gampang lagi nak sudah. Jadi nangka itu tuh lah kenapa ya? Nih sampai garing-garing kuitannya sehingga akhirnya membawa kepada kematian, nah meninggal gara-gara sakit hati, duit habis. Kadang-kadang orang nang keluarganya pian bisa cuma cibir tuh lah, jauh-jauh nyokolan anak aja pulang han leh, jauh-jauh tak jual tanah, jamun jadi apa-apa aja, jangan jual nangka itu dulu, jauh-jauh ngirim ke Jawa-Jawa situ, rumah kada jadi baiki, sian kuitannya, di sini-sini aja kan sekolah sama aja. Nah, mun kita ada nang beisi nang kayak itu tuh lah ada keluarga menyembah itu. Kita ampun diri nih nang sekolah nih. Sungguh-sungguh tupang sudah jangan sampai kada jadi apa-apa. Orang sudah sambat mun sambat tipe sekalinya bulik, harau anting, mau gitar sekalinya. Sekolah di Mesir, umpat grup musik di situ sekalinya umpat lawan Mustafa Apip. Mustafa Atip kan rarang omah mulah karaoke yang buli ke rumah. Pungol jorang ini. Sekolah jauh nah ada nang kayak itulah ada juga mun kita akan mencari-cari buah gitar buliknya ada juga buah anak bulik kawin sudah di sana boleh ya Allah anak seikungan nah jadi akan alim-alim dahulu bangga akan kuitan mengkus ini nah tak jual pahumaan nang iya tadi kada jadi betutukar ading saurang kan kada sekolah kemana-mana itu nak kakak ikam sekolah di jauh ikam nak sekolah di bawah sini aja kamu udah pesawat di Banjar sini kan sekolah sekong aja mau ngkusi dulu kan sakanya nang sekolah tadi itu masya Allah kada jadi apa-apa misalnya kuitan sahabat bungo bila sebenarnya salah nah ini abah lebih ilmu abah pian makanya sebahagia nah abah itu pian nih mati kuitan akhirnya mati sakit hati. Nah itu ada kejadian Jarah Habib telah Habib Zain dalam kitab napa Al-Fawaidul Mukhtarah kisahnya di situ Jasidin ada orang bahari sekolah sampai ke Yaman kada bisa apa-apa. Maksudnya apa ya? Artinya nih lah menang kita bisa anak sekolah bujur-bujur gitu sudah kasihan. Ijul mau nikah anak-anak itu. Ikam yang pertama dulu gembirakan mama baikam. Menyenangkan orang tua nih iya sudah baktian kuitan senang ya Allah. Aku nak aja, aku aja guru aja kada apa-apa. Nang dikirimi 500 ka sebulan 1 juta kada apa-apanya. Wah ini nah cium tangan. Mun dulu, halo pipa. Ya. Pak, duit mana duit? Udah lambat pian, gua ambil duit di dahulu aja. Wah ini kada lagi sudah. Wah ini nah cium tangan. Di rumah nah bapak ngarannya betasbih lambat boleh dilanggar. Saya main HP aja nya. Boleh lana sampai bacaan bisa sudah misalnya masya Allah alahan amin itu alahan pada duit sudah bertinggal anak yang saleh-salehah itu sudah. Yang kedua sana makan guru nih kan almarhum Ustaz Kurnain tadi di Banjar Jasin aku juga bila datang murid nih bilang ke rumah berkisah-kisah sugih apa ya aku kada senang juga kisah alun guru ini alhamdulillah di anu bisi helikopter guru sudah bisa orang belum begawe di anu guru sudah dia itu kalau apanya. Tapi bila berkisah ulun gurai anu ini alhamdulillah majar di sekolah anu, ulun di kampung anu pengajian, ulun di anu masa senang mana aku jadinya. Kenapa ya? Karena aku tak umpat jauh pahalanya. Aku juga malah jadi ikam jen ilmu lain menyuruh sugih ada aja sih den. Jadi dapat jauh pahalanya bila kita melajari orang nih lah sembahyang orang tuh rajin asanya nang kada bakal rodong ini nutup aurat. Aku dapat jauh pahalanya aja sih den. Tapi kalau ikam kisah sugih ikam aja nang dapat aja sih den.
Nah, jadi senangakan perguruan kita, kuitan kita senang, guru senang, barakah sudah hidup tuh itu. Nah, itu jadi itu nang kisah daripada Habib tadi itu. Kemudian yang ke-12 pulang adabnya nih, hendaklah penuntut ilmu itu menjadi orang yang pertama dalam mengamalkan akan ilmu yang didapatnya daripada gurunya. Seperti mengamalkan sembahyang berjamaah. Nah, nih penuntut ilmu pundokan khususnya ya, kalau kita belajar agama nih. Jadi jangan lagi sudah nang kada bagus gawian yang lah. Salawar rabit-rabit musuh motor besimpak aja pinggir jalan, kasihan tuang bicara bah berdua. Misalnya majur maka mengaji sini tuh jar. Makasih itu pengaji udah guru si anu. Bila berjalan salawar nah handap nang kelihatan nang segitiga kelihatan misalnya. Nah, jadi bila kita mengaji, menuntut ilmu nih, kita dulu amalkan ya kan? Ya jul diantaranya kita mengamalkan tuh, terutama gesan seorang, misalnya seorang tuh penyarikan, ini ampe sudah. Dulu parajuan, penyinggungan ada lagi sudah. Dulu pahirian, ampe sudah, itu mengamalkan ilmu ngarannya. Nah, amalan zahir bang seperti mengamalkan sembahyang berjamaah. Jadi di dalam kitab Kifayatul Atqiyah disebutkan tanda ilmu bermanfaat itu rajin sembahyang berjamaah. Bila kita itulah anak kita siapakah? Bila mengaji nih, mengetahui ilmunya itu bermanfaat kada? Itu lihat aja. Bila nya rajin sembahyang berjamaah, maghrib isya berjamaah, subuh berjamaah, zuhur berjamaah, asar berjamaah, kecuali darurat hanya kada berjamaah. Mun kada garing mun kada haur hanya sampai berjamaah terus, itu tandanya ilmu yang dikajinya itu bermanfaat. Kenapa ya? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang malajarakan ilmu agama nih pala. Itu gawian sidin tuh kada suah kada berjamaah. Jadi makanya orang bahari itu guru-guru kita di kampung tuh. Di higa rumah sidin langgar tuh. Di sebarang rumah sidin masih gitu. Jadi anak mencari guru di mana? Kena pas zuhur nyaman ditamui. Sidin sembahyang kena ke masjid ya. Nah, sini kalanggar kena mana bertamu guru kena pas maghrib. Soalnya mau nang lain-lain sini haur. Nah maghrib ada tuh di masjid, ada tuh di langgar. Nah itunya gurunya aja. Nah, bahari kayak itu orang. Bila hendak mendapati guru tuh artinya mulai maghrib sampai isya. Nah. Ini di paimaman lubang sudah sampai isya. Azannya sudah. Ada tuh anak-anak azan gini. Nah sampai langgar masjid nang di hulu sungai itu pian ngarannya lain langgar nang Darul Muttaqin, ngarannya Darul Aman, apakah At-Taqwa, ngarannya tuh ada langgar Guru Mahmud. Kenapa ya? Karena tuan gurunya Ustadz Mahmud situ. Langgar Guru Abrar juga, langgar Guru si Anu aja. Jadi orang pengumuman kuliah subuh tuh kadang ngaran langgarnya ada lagi. Besok kita jadwal kuliah subuh di langgar Guru Udin ya. Nah Guru Udin tuh kenapa ya maka orang sampai ngaran langgar tuh ada cuma lekat ngaran tuan gurunya karena memang sidin situ tak harus sembahyang. Ada wah ini ngalih kita yang lah zuhur kada kelihatan, asar kada kelihatan, maghrib kada ada. Di mana gurunya? Pasar aja. Di mana gurunya? Sidin main bedung pernah. Nah, misalnya ada dabang misal aja yang nah jadi orang dulu tuh mengamalkan bana lawan ilmunya. Jadi untung bana kita nilai para langgar, para masjid. Itu bukti dalam kitab-kitab nanolah tasawuf dalam kitab fikih kak. Itu diantara nang tanda orang dapat ilmu manfaat itu sampai berjamaah. Karena Nabi nang kayak itu. Gue sompol yang langgar. Guru siapa pengen cari aja, pasti dia langgar ada. Jarang tuan guru tuh jauh, bahkan dari itu jarang bayari. Karena sini membangun dari awal. Nah mulai kada bersembahyangan orang situ sampai sembahyang di mana mula di rumah, di mana sebarangan rumah. Mula ya bejauh sedikit aja. Nah kayak itu tuh. Kenapa ya hendak mengamalkan ilmu dulu.
karena lewat langgar situ bacaan, pengajian. Nah, Nabi kita Pak, ya Nabi rumah Nabi itu kan mudahnya kayak di sini nih Masjid Madinah, ini rumah Nabi sini. Nah, kenapa ya langsung menggawi sembahyang berjamaah. Itu tanda ilmu manfaat. Nah, juga anakan kadang-kadang tuh binyak anakannya biarnya lah di pondoknya rajin sampai berjamaah. Imbah boleh ke rumah libur berjamaah. Ayo bayang tuh nah. Biar bikin maya bayang nah. Ulun toh sudah tahu lah. Ulun 5 tahun sekolah berjamaah terus. Ulun boleh kena istirahatam jar. Nah, orang buliknya tuh, nah ianya, nang buliknya ada itu Pak kadang-kadang tuh. Jadi bila kita nang anak mengetahui manfaat kada ilmu yang kita dapatkan tuh. Bila rajin sembahyang berjamaah itu termasuk ilmu bermanfaat. Dan sembahyang sunat yang lainnya, nah ya kan? Karena orang tahu kita pahalanya ya kalau pahala sembahyang sunat nih tahu nih maka mesti tarajin pada orang yang ada tahu. Ada si anu tuh kan dia langsung aja sembahyang sidin ya wajar ya sidin kan sekolah, sidin kan mengaji, sidin haur, sidin pengajian kan kada hadir, sidin haur nang jualan aja terus misalnya di sini tuh sembahyang subuh langsung sembahyang subuh, maghrib langsung sembahyang, qabliyah ba'diyah didek aja, itunya kan ilmu. Tapi kalau kita nang beilmu sembahyang ba'diyah, qabliyah, ba'diyah, kena bilahan bayang isyraq ya Allah, kena bilahan bayang hajat. Nah itu tuh bedanya, itu ilmu nih. Dan janganlah sedikit pun ia meremehkan fadail yang disampaikan oleh hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan sampai orang nang beilmu nih, ya kan? Napa meremehkan fadail, kelebihan hadis-hadis yang disampaikan oleh guru-guru atau akwal ulama, qala ulama, qala imam anu qala rinya juga jar. Ianya tuh memasar juga nah dapat duit waqiah sugih saya isidin ya bayar sudah. Man qara'a siapa nama malakan waqiah, siapa nama baca yasin orangnya ini. Jadi Nabi kita memadahkan misalnya adalah sakanya nang membantah nih kada orang bungul kada. Orang nang berilmu juga, nang di hujung-hujung majelis, nang kita pengajian nang orang banyak tuh. Nah sampai bunjuran, dengar guru nyampaikan kisah amalakan barang siapa malakan apa nang ini maka ini, hanya mau haju ajar. Sambil berdoa dudukan sambil dengar pengajian, kada orang kada membahas murid seorang juga sekalinya. Nah itu kita jangan kayak itu. Kalau orang kada berilmu marahnya yang punya kada takutnya. Nah ianya guru begawe ini, nah ianya sembahyang tuh karena menyugihakan ya serahnya. Tapi kalau kita orang nang berilmu, nah pajar Nabi itu, apa jar guru itulah, nang jar guru qala Rasulullah, qala Imam anu, ujur itu tuh. Nah gawi lagi tuh dikitan mengamalkan. Nah itu. Atau daripada gurunya lebih fadilat sembahyang berjamaah. Nah apalagi kelebihan sembahyang berjamaah. Karena diantara nih Allah nah tanda ilmunya bermanfaat yaitu melazimkan sembahyang berjamaah bersama imam. Ini ada kadang-kadang orang tuh nang mengaji nih. Kok jangan guru si anu tuh jar. Kada semuanya nang kok ambil aja. Kada semuanya nang baiknya juga aja. Iya memang nang baiknya juga nang diambil. Enggak ada baiknya ya kok ambil aja. Nah, memangnya ada yang kada baik yang disampaikan guru itu ada. Kadang-kadang gitu ada orang. Aku melihat juga sidin kayak apa nggawi kada jar. Nah ada juga nang kayak itu orang. Aku umpat mengambil nang penduduk warahai situ jar. Nah ada kita niat belajar nah. Sebujur. Nah maamalakan kada urusan belakangan niat maamalakan dahulu. Apalagi itu dari hadis Nabi makinnya lagi sudah. Amun lain pada nang orang nang beilmu nila mengamalkan ilmu masa orang nang kita sarahkan lawan orang nang kada sekolahnya makinnya lagi. Dan diriwayatkan bahwa Al Imam Muzani murid daripada Imam Syafi'i rahimahullahu taala apabila ia kaluputan daripada sembahyang berjamaah bersama imam nih murid Imam Syafi'i Imam Muzani bila sidin nih kada sawat be imaman kaluputan daripada sembahyang berjamaah bersama imam maka ia akan mengulang sembahyangnya sebanyak 25 kali.
Urang bahari itu astagfirullah. Ya kadang-kadang kita kedatangan tamu ya Allah. Mulai maghrib nih misalnya kada pengajian nih boleh ke rumah. Rajin nih pian imbah maghrib bebulik pulang ke sini. Bebulik pulang saya ada. Assalamualaikum, assalamualaikum, waalaikumsalam. Bilang orang minuman. Kada lawas Allahu akbar Allah. Tamunya kada penyembahyang sekalinya. Jadi kada bulik-bulik. Nah, ilah kita makan. Ninggalkan kada nyaman, ya Allah. Tuntung. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli. Ambil tuntung sudah. Kita bawai sembahyang. Jadi, Pak. Biar belum sampai Isya belum pula. Nggih, belum lagi. Kayak apa kita berjamaah? Oh di rumah jigen jar. Kok di rumah jigen jar. Pegarang gereja, ya bagus berjamaah. Nah misalnya tuh, kita rugi. Imam Muzani pernah nangka itu adalah sembahyang siden 27 kali, 25 kali, karena ada hadis Nabi bang, ya kan sembahyang berjamaah lebih daripada 27. Ada juga riwayat lain 25 kayak itu, nah jadi 25 kali sembahyang. Kita sekali aja, sembahyang Isya nih sekali lah, bagi berjamaah 27 kali orang sembahyang di rumah sorangan, kada kau mengalahkan nang sekali nih. Nah, itu kelebihan berjamaah nih. Lawan ujian Nabi kita siapa nang sembahyang mungkawak kita nih lah nang 5 waktu nih nang jangan kada berjamaah nih lah Isya lawan subuh tuh mungkawak jangan kada berjamaah. Karena apa ya? Karena padilatnya ujian Nabi siapa nang sembahyang Isya berjamaah seakan-akannya sembahyang tahajud setengah malam. Bila sembahyang subuh berjamaah samanya sembahyang malam sama laman. Nah, kita kada berjamaah dapat 27 derajat. Tapi kalau kita sembahyang berjamaah Isya lawan subuh sama isinya tuh lah mulai jam 8 loh, sampai jam 5 itu isinya sembahyang aja tuh. Isinya sembahyang, assalamualaikum sembahyang tuh isi. Seakan-akan kayak itu nah. Pahalanya, itu guru aja ulun malam ini rencana sembahyang ini paguring lagi dah sama laman dah. Mun bangun juga ulun dakon sembahyang. Nah, pemakan dakon sembahyang kan sudah pahalanya sudah. Nah, lain maksudnya itu artinya nang itu jar ulama bahari itu apa ya? Artinya mun kita kada bangun juga tuh, tetap ditulis Tuhan pahala sama laman. Tapi bila kita bangun melihat jam 2 misalnya, nah bagus apa? Pahala nang sembahyang nah ianya, nah pahalanya nih nang lain pulang, nang tadi sudah ya dapat pahala sama laman, tambah ini bonusnya pulang. Nah, kayak itu tuh. Itu kena ada nang kita tak pakai sudah tuha ya Allah. Sudah tuha sudah. Nah sampai yang Isya lawan subuh barang berjamaah. Mungkin ada kawal lagi dilanggar ya. Lawan bini ya Allah. Ayo banyak sembahyang nah. Laki Allah. Kawal lagi sudah menggitir-gitir sudah. Bini berdiri, laki duduk sudah. Apa nih berarti anu dah. Sama urat misalnya ya kan. Bolehlah berdiri imamnya berduduk boleh ya Allah. Imamnya kada kawa, makmumnya kawa. Dah, kemudian dan berkata Imam Yunus bin Ubaid rahimahullahu taala, man istakhaffa bin nawafil istakhaffa bil faraid. Siapa yang menganggap remeh dengan segala yang sunat, maka saya menganggap remeh dengan yang diwajibkan. Jadi amun nang sunah-sunahnya diremehkannya, nang wajib makinnya lagi. Ya kan? Jadi jangan diremehkan nang sunah-sunah tuh. Gawi juga gitu ya, kada kawa ba'diyah qabliyah, kada kawa qabliyah ba'diyah, kada kawa sembahyang hajat kan apakah nah harus ada gawi nang jangan bemuda nang wajib wara. Nah, nang wajib wara memang ujian Nabi kita ketika ditanya sahabat, ya Rasul, amun ulun sembahyang nang wajibnya wara, puasa nang wajibnya wara, bahaji nang wajibnya wara, bajakan wajibnya wara, ulun selamat lah. Selamat ya Nabi, surga bila ikam sampurna. Mungkin kita ini kan kadang-kadang hanya mangkat takbir keganangannya. Mana yuk kunjungan dari yang lejar. 10. Udah hilang 10 aja gitu 10 dah. 10% hilang sudah. Adalah orang yang sembahyang Allahu Akbar sampai salam lillahi taala ingat terus beda. Makanya jadi guru bahit nyaman majelis kenapa 10 menit aja sebagaimana sembahyang itu paling lawas 10 menit ya sedin lebih dari 10 galauan sudah imamnya yang Allah waladhdallin dia suaranya bagus
Yasin wal Qur'an. Iya amjar. Nah, Yasin. Tapi ada udah kami di Bogor tuh bila Allahu Akbar waladhdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hum la yastakbirun ya. Langsung sajadah Allahu Akbar ya. Hum la yastakbirun wara. Termasuk perguruan dulu masbuk juga. Jadi jasidin, kenapa niat ikamnya jadi imam kayak itu aja? Niat ikam kenapa aja? Anu guru aja menjadi ibuhannya masbuk terus ya. Jadi sekali-kali menang alif lam mim dibaca langsung paham mulai takbirun sujud sajadah. Batal ikam jasidin, main-main niatnya. Niat main-main menguli kawan. Allahu Akbar. Kan bila masbuk di pondok itu dikena sanksi. Ujungnya walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Wah, jangan bodoh iya dah. Karena catatan sudah. Itu dibully kita nah itu tuh. Dibully kita. Atau ya kadang-kadang tuh bila kita sudah belum sembahyang, baik, boleh kita menghadangi belum sembahyang lagi ya. Terus masih banyak bauduan ya, sunat menghadangi itu. Belum lagi tuh masih buahnya baru menghadangi. Tapi kalau kita sudah sembahyang, sudah Allahu Akbar. Hanya ada kawan berkoyak di pauduan. Oh, jangan rokok dulu lah, hadangi ya. Nah, lalu kita misalnya baca kuliah kafirun. Wala ana madai kawan baca pulang surah nang lain. Baca pulang madai kawan supaya yang menyelamatkan kawan tuh. Makruh hukumnya. Udah bully. Jadi bini lah, awas bila rokok lah aja, menambah pulang ayat. Jadi bini aku aja bila lebih dahulu aja, perai lo aja kita aja, menambah pulang ayat sih dan itu kita makruh hukumnya. Jadi bila habis kita niatnya sebutin aja ayatnya, walamil Allah, nah tinggalkan nyam aja, kawan kita aja masak surang aja, nah misalnya tuh ya Allah nangka itu tuh, jadi udah boleh kita, amun hadang itu belum sembahyang. Kalau sudah sembahyang kita udah gawi sembahyang lagi sudah. Nah jadi siapa meremehkan nang sunat, kaina akan meremehkan nang wajib juga. Dan berkata Yahya bin Mu'adz rahimahullahu taala, masaibul mu'mini fid dunya salatun tafutuhu wa akhun salihun yamut wa hadasun yuhdisu fil Islam. Ujar al-Imam Yahya bin Mu'adz, musibah orang beriman di dalam dunia itu ada 3. Nang dianggap musibah, artinya apa ya? Nang perlu kita bersedih kayak itu nah. 3 macam di sini dalam dunia nih. Pertama, sembahyang yang ia tinggalkan. Nah, kalau sembahyang tuh harus sedih kita. Nah, ya kamat orang sudah ya Allah, aku nih padahal sembahyang di jalan. Itu harus sedih kita. Makanya ada ulama-ulama bahari namanya nang kada sembahyang tuh diilangi, ditakziahi. Misalnya kita nih baca catatan sembahyang, siapa yang kada hadir? Kada hadir. Ayo pada tahan jamaah kita ke sana. Assalamualaikum. Hanya orangnya makan. Nang diilangi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Yasin. Bacakan Yasin aja. Karena musibah ini. Ini alam pada kematian belakang semi jemaah nih. Hilang dapat pahalanya, pahala nang ganal tuh hilang. Jadi orang ulama-ulama bahari itu bila ada apa ngarannya tuh kawan nang sampaikan. Nah, kada ada zuhur sidin. Asar nak ada timbul pulang. Kena imam maghrib bila kinya kada ada kita ilangi. Nah, ilangi. Waalaikumsalam. Kayak kabar pian siat aja Kak. Alhamdulillah siat aja. Kada kami ini mah ilangi pian kada ada tadi. Zuhur, asar, maghrib kada ada. Nah, jadi kami ini ya mudah-mudahan pian sehat, mudah-mudahan pian selamat, mudah-mudahan pian ini macam-macam. Sebab kenapa ngarannya musibah ganal pian nih Pak. Waduh ulun sehat aja Pak aja. Ulun guru sehat aja guru. Iya pian sehat aja, cuma iman pian tuh garing. Iman pian tuh garing, jadi kami doakan mudahan pian. Nah, mudahan pian kawan turun gini. Isa turun namanya. Bila ada datang pulang, ilangi pulang. Subuh ada datang ya baca Yasin lagi sudah. Bacaan 2 haul no. Insyaallah datanginya. Dulu kami di Bogor pernah anak itu tuh bila kada datang kita datangi bacaan Yasin yang guru. Kada wedi kada berjamaahnya.
Udah datang dibaca Yasin ya Pak. Mati ya ngarani sampai tanya ya Allah mau bukan mati orangnya ada mati iman nikam tuh nah iman nikam tuh nah jasiden garing perlu dibacakan ini. Ada kawan juga dulu guring, orang sembayangan sudah, hanya guring masih di kamar, jadi berlima berdatangan, susun, sholli fadl kifayati ala hadzal maiti Allahu akbar, bangunnya langsung, gimana? Jadi cobanya bila pindah nang kada sembayang, kipayahakan aja sudah, mun dipuji, nung dicoba nang itu insya Allah ada yang ada sembayangnya orang. Nah pertama sembahyang tertinggal. Yang kedua, kenapa? Matinya kawan yang saleh. Matinya kawan yang saleh. Ini kawan nih penting kita. Amun kita nih palah besi kawan baik benar. Orangnya saleh, katuju mahul wakanang baik-baik, umarakat bana lawan kita misalnya bagus panolongan orangnya katuju membawa ke majelis ilmu, katujunya membawa sembahyang berjamaah. Itu sayangi bujur-bujur. Itu dangsana kita dunia akhirat sudah. Kada lawas pengumuman orang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang si Anu bin Sanu. Si Anu tet masuk. Inna lillahi Allah. Ini kawan ulun nah meninggal nah. Itu sedih kita. Itu musibah bujur itu. Saya mencari kawan yang baik ini ngalih. Ya lah. Pian nang selama berdiam di kompleks ini adalah kawan yang bujur-bujur sehati. Nang buju-buju sehati berapa ikom? Paling berdua bertiga. Bisa juga ada si ke ikom. Aku nya lawan, pian patuh lawan si Anu patuh hai. Tapi pian akrab hai. Pian suara disadikinya, bah ulun sampai tinya tahu sejarah. Bah itu mun bekisah, pian dia habang muha kalah gitu aja. Jadi pian mun anu kayak dangsanak lah. Ya bakawan biasa aja bang ulun. Lawan si Anu tuh bang, patuh hai lawan si Din. Cuma kayak apa? Bah itu mun berhutang ngalih benar dibayari ya nama ngalih juga sama ngalih macam buju-buju sehati itu. Ini juga akan bolehlah Ustaz ya angkatan dang sanak lah aja. Bagus saya zaman Nabi nak kayak itu. Cuman ikam angkatan dang sanaknya buju-bujur menolong ibadah. Nang ikam tuh sudah nyaman sehati sudah. Ulun julun ada visi kawan mulai kami sekolah di Darul Ilmi sampai ke Bogor sampai wahini nah jadi tuan guru inya sudah tetap aja hubungan masih rame lagi. Jadi keselamatan undang inya. Kena bila kita baik caraannya datang juga mudah kayak sudah sehati bujur sudah ini dapat musibah kita bantu kita dapat penan datanginya nah kayak itu tuh nang alih mencari nang kadang-kadang tuh kawan kita nih pas nyaman banyak kayak datangan mbah kita sakit sampai tinya warak kita ujar ku jua jangan tapi hujan janya mampus garing tiwas nah padahal kawan kita tuh misalnya tuh nah. Jadi kawan yang saleh nah ini meninggal wajar kita bersedih itu ulama yang orang-orang baik-baik itu. Dua, yang ketiga dan segala bid'ah terjadi dalam Islam. Nah, perkara-perkara yang ada baik, wah ini banyak macam-macam. Wah ini adat-adat yang ada bagus ya Allah nang kada sesuatu Islam nih. Nah, misalnya napa kaya lah nampi iya kita iya pulang nih adat-adat nang bahari-bahari nang dipertahankan orang. Ini kan kita adat-adat nang kaya nang pengantin misalnya nah pengarannya tuh menjejak hintalo ya kalau tuh adat nah aja gula sanudin aja nang ada bagus itu mandi pengantin di halaman beundangan gitu. Itu bagus saja bang mandi itu berdua pengantin bagus saja cuma di rumah aja jangan di halaman kanak-kanak susunya genar aja kelihatan aja ini upload turang itu gini ya berdusang gitu tuh nah, bisa aja mandi surang tuh nang adat-adat nang ada bagus apalagi nang mana ke kambang di mana di kuburan, nah dia nang di kayu-kayu nang ada baru macam-macam, ya, itu tuh nang ada bagus gitu. Jadi adat-adat nang ada bagus lah, bid'ah nang terjadi dalam Islam itu musibah ngarannya. Kemudian kayaknya insyaallah dan diantara adab orang yang belajar kepada guru pulang. Nah ini nang 12 macam ini adab kita seorang. Nah kayaknya yang akan kita baca selanjutnya. Tapi malam Sabtu kina tuh malam anu lah Arafah lah.
Hari raya ya pas ini. Hari Sabtu, hari Minggu lah. Tempat pemerintah hari Minggu. Yalah, menanaknya mantu per orang banyak aja kan yalah. Orang banyak hari Minggu. Nah, hari Minggu misalnya jadi sama-sama. Nah, jadi mungkin punya puasaan kita liburan ya Allah. Jadi pengarangnya tuh kaidah sambungannya adab lawan perguruan pulang. Ini adab sorangan, adab lawan guru pulangan. Jadi mun orang mengaji inilah anu tuh ngalih orang mengalih adab dijaga kayak itu dahulu kan. Wallahu alam bisa mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, ilmu diberkah Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadikas shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.